بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай йиълугӀа йолу мажлис ю, Шам мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рум пачхьалкхан куьйгалхочуьнга ХӀиракъле даийтина долу кехат. Абу Суфьян ХӀиракълан хьалха лаьтташ волуша дийшира и кехат. Ткъа цу кепара долу къамел Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре а йоккха йолуш йолу пачхьалкхан куьйгалхочуьнга шена деш хезча, Абу Суфьян цецваьлла Ӏадийнера. Элира цо: «Абу Кабшат кӀентан болх ма чӀагӀбелла-кх, ма лакхабаьлла-кх, Рум паччахь цхьаьна шех оза а луш». Пайхамар ву цо кхузахь вуьйцуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар болх чӀагӀбелла, лакхабаьлла, Рум паччахь цхьаьна цуьнех оза а луш, боху цо. Ткъа ХӀиракъла и кехат шена дешча, и кехат дохьуш веана волу Дихья ал-Калбий, радияллаху Ӏанху, юьстагӀваьккхира. ЮьстагӀваьккхина цуьнга элира цо: «Суна хаа ма хаьа, хьо ваийтинарг бакъ волу элча вуй, амма айса цуьнца ийман диллахь, румхоша со верна кхоьру со. СагӀатӀир волччий гӀо хьо. СагӀатӀир иза церан дин дайх уггаре а лакхарниг ву. СагӀатӀир волччий гӀо хьо», — аьлла цо. «Румхоша соьл чӀогӀа вазвеш, сий деш къонах ву хьуна иза. Айхьа деана долу кехат цунна деша, шайн юккъехь гучуваьлла волу пайхамарх лаций цунна дийца», — аьлла цо. ТӀаккха Дихья ал-Калбий, радияллаху Ӏанху, и СагӀатӀир волчча а вахана, пайхамар даийтина долу кехат дешна цо цунна. Пайхамарах лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина цо цунна. Цул тӀаьхьа СагӀатӀир бохуш волчо Дихьяте цхьацца хаттарш делла. Ткъа Дихьято шен хаттаршна жоьпаш делча, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ волуш волу элча хилар билгалдаьлла цунна. Шена и билгалдаьллачул тӀаьхьа, и къобал ца деш юха ца ваьлла иза ХӀиракъл санна. ХӀиракълел а чӀогӀа хилла СагӀатӀир. Шен бедарш шена тӀе а озийна, румхошна юккъе араваьлла иза. Румхошна юккъехь кхайкхам бина цо: «Вай хӀинццалц ларвеш хилла волу пайхамар Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь гучуваьлла шуна. Ас тешал ма до, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь гучуваьлла волу къонах АллахӀ ваийтина пайхамар хиларца», — аьлла, нахана юккъехь тешал дина цо. Ткъа цо иштта тешал дича, пайхамар бакъварна тӀе и шаьш кхийкха волавелча, румхоша тӀе а гулбелла вийна иза. Цул тӀаьхьа ХӀиракъла шен тӀеман куьйгалхой а, шен дин дай а цхьана йоккха чу а гулбина, царна тӀехула неӀарш дӀа а къевлина, царна юккъехь дӀакхайкхийра цо: «ЖаӀар дин Ӏаддити ас, Мухьаммад динан тӀаьхьаверзи со», — аьлла. ТӀаккха цу чохь онда гӀовгӀа елира. ХӀиракълан дуьхьал бевлира уьш. ЧӀогӀа оьгӀазбахара уьш. ТӀаккха церан оьгӀазло шена гича, шена дуьхьал бовлар церан гича, ХӀиракъла элира: «Шу зуьйш вара со. Шу шайн дин тӀехь мел чӀогӀа ду хьожуш вара со. Со жаӀар динехь ву». ТӀаккха цо иштта дешнаш аьлча, цунна массара а сужуд дира цара. Цу белхо гойту вайна ХӀиракъла дега-ойла. ХӀиракъл пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ волу элча хиларх тешаш хилар гойту вайна цу белхо. Амма шен паччахьалла, шен куьйгалла, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре йоккха йолуш йолу пачхьалкхан урхалла дар дукха дезна цунна ислам динел а. СаӀд ибн МуӀаз, радияллаху Ӏанху, динарг ца дина цо. СаӀд ибн МуӀаз ша ийман ма-диллина шен къоман тӀе вахана иза. Аьлла цо цаьрга: «Шу къонахашца а, шу зударшца а, шу берашца а къамел дар суна къематде кхаччалц хьарам ма ду, аша тешал даллалц, АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Мухьаммад АллахӀа ваийтина элча хиларца». Иштта ша ийман дилларций шен куьйгалла а, нахана юккъера шен меттиг а, шен долу даьхний а цу ийман новкъахь дӀадала кийча хилла СаӀд ибн МуӀаз, радияллаху Ӏанху. Амма ХӀиракъл кийча ца хилла. ХӀиракъл шен дегӀаца бакъ ца хилла иза. Шен Делаца бакъ ца хилла иза. Ша цунна Ӏибадат деш волу. Цу Дала шайна юккъехь пайхамар гучуваккхаре сатуьйсуш ша Ӏаш хилла волу. Шен Делаца бакъ ца хилла иза. Ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланис боху, рахьимахуллахӀ: «ولو تفطن هرقل لقوله صلى الله عليه وسلم في الكتاب: أسلم تسلم». Нагахь ХӀиракъл, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен кехата тӀехь яздина долу дешнашна кхиъ ма-веззара тӀекхиънехьара, «أسلم تسلم» бохуш долу, ислам дин тӀелаца, маьрша вуссур ву хьо бохуш долу цу дешнашна кхиа ма-веззара и тӀекхиънехьара. وحمل الجزاء على عمومه في الدنيا والآخرة وأسلم. Пайхамара шен кехат тӀехь шена билгалбаьккхина болу бекхам, ислам дин тӀелаьцча, и маьрша вуьссур хилар, и бекхам дуьненахь а, эхартахь шена хир бу аьлла тида а тидина, цо ислам дин тӀелаьцнехьара, لسلم له كل الدنيا وكل الآخرة, долу дуьне а маьрша хир ма дара цунна, долу эхарт а маьрша хир ма дара цунна. لسلم من كل من يخافه, ша цуьнех мел кхоьруш хиллачух а маьрша вуьссур ма вара иза. ولكن التوفيق بيد الله عز وجل. Амма тавфикъ далар, иза АллахӀ керахь ду. АллахӀа тавфикъ ца делла цунна ислам дин тӀелаца. Нагахь ислам дин тӀелаьцнехьара, дуьнен чохь кхерам хир ма бацара цунна, эхартахь а кхерам хир ма бацара цунна аьлла, иштта дешнаш аьлла Ибну Хьаджар ал-Ӏаскъаланис, рахьимахуллахӀ. Цул тӀаьхьа Дихья ал-Калби, радияллаху Ӏанху, цигахь лелла долу цу белхийн хабар дохьуш пайхамар волчу схьавеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь лелла долу и белхаш довзийтира цо пайхамарна. ТӀаккха пайхамарна хиира ХӀиракълана шен паччахьалла ислам динел а дукха дезний. ХӀара ислам дин даржарна новкъарло хилла и дӀахӀуттур вуй. Иштта цигахь лелла долу белхаш вайна гойту, цул тӀаьхьа бусулбачу наха Шам-мохк схьабоккхуш, румхошна дуьхьал тӀом бечу хенахь, румхой дегаойла муха хилла. Бусулба нах боккъалла а Шам шаьш схьайоккхур хиларх тешаш болуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шам схьайоккхур ю аша аьлла, шайга кхаъ баьккхина а болуш тӀом беш хилла, амма ХӀиракъл, цуьнан эскар а, АллахӀа ваийтина волу цу пайхамаро шен ши ког лаьтташ болу меттиг шегара схьайоккхур юй хууш тӀом беш хилла. Йоккха башло ю диканийн сатуьйсуш волуш, и махкаш ислам куьйга кӀел дало, бусулбачу нехан махках схьатоха тӀом беш волчунний, ша эшна вуй хууш, пайхамарх лаьцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хезначу дуьйна и бакъ волуш волу пайхамар вуй хууш, цунна дуьхьал тӀом беш волчунний юккъехь. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кехат дахьийтина Ал-Хьарис ибн Аби Шамр олуш волчуьнга. Димашкъ-гӀалахь волу гӀасасина Ӏаьрбойн паччахь ву иза. Цуьнга кехат эцна ШуджаӀ ибн Вахьб ал-Асади олуш верг вахийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен кехат тӀехь пайхамар язйина цуьнга: «سلام على من اتبع الهدى». Нийсонна тӀаьхьаваьрзинчунна маршо хуьлийла. «إني أدعوك إلى أن تؤمن بالله وحده وأنه لا شريك له». Цхьаъ волуш волу АллахӀаца ийман дилларе кхойкху ас хьо. АллахӀаца цхьа а накъост ца веш. «يبقى لك ملكك». Хьайн паччахьалла дуьссур ду хьуна, нагахь санна ахь ийман диллахь. Иштта дешнаш язйина цуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ал-Хьарис ибн Аби Шамр олуш волчо аьлла: «Мила ву соьгара сан паччахьалла дӀадоккхур дерг? Со гӀур ву-кх цунна дуьхьал», — аьлла цо. «Сайн эскар вовшах а тоьхна, эскар кечдина, пайхамарца тӀом бан гӀур ву со», — аьлла цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо делла долу жоп шена хезча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «باد ملكه», цуьнан паччахьалла хӀаллакьхили. Цул тӀаьхьа Шем-мохк схьабаккхаран дийцаршкахь вайна гур ду пайхамар дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ хуьлуш. Цул тӀаьхьа хӀокху вай дийцарца уьр йолуш, 8-гӀа хиджри шарахь масийтта болх лелийра. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 15 хьехамча вахийтинера, КаӀб ибн Ӏумайр ал-ГӀифари коьрте а хӀоттийна, Зату Атлахь олуш йолу Шам йистера цхьана метте. Шайн махкара ара а ваьлла, 1000 километр гена воьдуш волу 15 къонах тӀеман эскар хила йиш йолуш дац. Цул сов, церан Ӏалашо нахана тӀелатар, нахаца латар а хила йиш йолуш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Зату Атлахь олуш йолу меттехь болу нахана хьехам бан, царна дин хьеха вахийтина 15 къонах хилла уьш. ТӀаккха и къонахий цу латта тӀе дӀакхаьчча, цигара тайпанаша и къонахий схьа а лийцина байина, царех цхьаъ виссалц. Иза а и велла моьттуш Ӏадвитина цара, амма велла ца хилла иза. Цул тӀаьхьа пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха а веана, цигахь лелларг пайхамарна довзийтина цу къонахчо. Ткъа пайхамарна чӀогӀа хала хетта иза, пайхамар чӀогӀа гӀайгӀане вигна цу белхо. Цул тӀаьхьа цхьа кӀезиг хан яьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ал-Хьарис ибн Ӏумайр ал-Азди олуш верг вахийтира Бусра паччахь волчу кехат эцна. Бусра паччахь ислам дине кхойкхуш кехат дара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дӀахьуьйтуш хилларг. Амма новкъахь и воьдуш волуша дуьхьал велира цунна Шурахьбил ибн Ӏамр ал-ГӀассани олуш верг. ГӀассасина Ӏаьрбойх цхьаъ ву иза. Элира цо: «Мичара вогӀуш ву хьо? Мухьаммад геланчех вуй хьо?» — аьлла хаьттира цо. Ал-Хьарис ибн Ӏумайр элира: «АллахӀ элчанна геланча ву со», — аьлла. ТӀаккха Шурахьбил ибн Ӏамр бохучо схьа а лаьцна вийра иза. Геланча вер хӀокху дуьнен тӀехь лаьтташ долу Ӏадаташна дуьхьал ду, бусалбанех Ӏадаташна а, керстанех Ӏадаташна а, Ӏаьрбой Ӏадаташна а, Ӏаьрбой боцучеран Ӏадаташна а. Массара а эрча лоруша, вон лоруш болх бу иза. Амма Шурахьбил ибн Ӏамр бохучо АллахӀ элчан геланча вийра цо. Лакхахь вай хьахийна долу цу белхаш гойту вайна, цу керист наха бусалба нахана дуьхьал билггал тӀом кхайкхийна хилар. Бусалба нах цаьрга кехаташ кхоьхьуьйтуш бу хаза къамелаца, хазачу хьехамца уьш ислам дине кхойкхуш. Бусалба нах царна тӀе хьехамчаш уьхуьйтуш бу, дин царна довзуьйтуш. Амма цара бусалбачу нахана дуьхьал кхайкхийна тӀом бу. Бусалбанех геланчаш бойуш бу уьш. Бусалбанех хьехамчаш бойуш бу уьш. Ткъа иштта кхайкхийна тӀом шена хилча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара лелош долу мостагӀаллин, цара кхайкхийна болу тӀеман цхьа доза ца тоьхча вер волуш вацара иза. Цундела эскар кечдира цо, цу тайпанашна дуьхьал тӀом бан дахийта, бусалба нах цара байарна, цаьргара чӀир эца дахийта. Пайхамар цу заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кечдина хилла долу эскар, иза Муъта гӀазоте дахана эскар ду. 3000 тӀемало кечвина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тайпанашца тӀом бан бахийта. Рум пачхьалкхана дуьхьал тӀом бан бахийтина ца хилла уьш пайхамар. Пайхамар Рум пачхьалкх мел йоккха ю хууш ву, Рум пачхьалкх тарих евзаш ву иза, церан ницкъ бевзаш ву иза. И 3000 тӀемало Шам йистехь дехаш долу цу тайпанашца, бусалбанех цӀий Ӏенош долу, бусалбанех геланчаш бойуш долу цу тайпанашца тӀом бан вахийтина цо. Цу эскар коьрте хӀоттийна цо Зайд ибн Хьариса. Нагахь Зайд ибн Хьариса дӀакхалхахь, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб хир ву аьлла цо эскар коьртехь. Нагахь ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб дӀакхалхахь, Ӏабдуллахь ибн Равахьа хир ву аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу эскар коьртехь. Пайхамара тӀаьхьий, хьалхий кхоъ цу эскар коьрте хӀотта билгал ваккхаро гойту вайна, и эскар чӀогӀа кхераме метте доьдуш хилли, чӀогӀа кхераме къиза волуш волу мостагӀчун дуьхьал доьдуш хилли. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀамехь бай, цхьанний тӀамехьа тӀаьхьий, хьалхий кхоъ билгал ваьккхина а вац. Цул тӀаьхьа кхозлагӀниг а дӀакхалхахь, Ӏабдуллахь ибн Равахьа а дӀакхалхахь, шайна юккъехьа шаьш реза дерг харжа аьлла цаьрга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Доцца аьлча, бусалбанех и эскар цу тайпанашца тӀом бан дӀадахана, амма царна дуьхьал тӀом бан ара румхой эскар даьлла. Румхой эскар хӀунда долуш ду бусалбачу нахана дуьхьал тӀом бан ара, бусалба нах цаьрца тӀом бан бахана а ца хилча? ХӀиракъл хӀунда даьккхина шен эскар бусалбачу нахана дуьхьал тӀом бан ара? Хууш ма ву и бусалбачунех коьртехь верг пайхамар вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар цу эскарна юккъехь ца хиллехь а, амма пайхамар накъостий бу уьш, пайхамар даийтина эскар ду иза. Ткъа цу пайхамара шен ши ког лаьтташ болу меттиг схьайоккхур юй хууш ма ву иза. И бакъ волуш волу пайхамар ву аьлла тешна а ма ву иза. Цул сов, бусалба нах цу тӀаме бахкаран бахьана Шурахьбил ибн Ӏамр ал-ГӀассани бохучо бусалбанех геланча вер ма ду. Шурахьбил ибн Ӏамр ал-ГӀассанин таӀзар дан дезаш волу ХӀиракъла, цунна таӀзар ца деш, бусалба нахана дуьхьал тӀом бан эскар ара муха доккхур ду? Олуш ма-хиллара, политикан хьесапаш ду уьш. ХӀиракъла а ойла йина, цуьнан тӀеман куьйгалхоша а, цуьнан динан дайша а ойла йина, ойла йинчул тӀаьхьа гӀасасинех болу Ӏаьрбой шайна уллера карийна царна. Дуккха а баьӀшершкахь шайн куьйга кӀелахь бехаш болу, шайна хьалхара бецаш болу, шайн гӀуллакхаш кхочушдеш болу гӀасасина Ӏаьрбой, Ӏаьрбой гӀайрен гӀамар аренаш юккъехь гучуваьлла волу цхьана къонахчул а шайна пайдехь карийна царна. Политикан хьесапаш дина цара. Ткъа политикан хьесапаш бакъо, харцо къастош дац. ЦӀена дерг а, боьха дерг а къастош дац. Нийса дерг а, галдаьлларг а къастош дац. Иштта цу хьесапашца ХӀиракъла шен эскар бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бан арадаьккхина. Вай хьалха хьаха ма-дарра, персошна тӀехь Дала шайна толам баларна шукар деш хьаж дан веана вара иза Байтул-Макъдисе. Далла шукар деш хьаж дан веана ша воллушехьа, шайн жайнаш чохь яздина долу билгал долу Делан къамел харцдеш ву иза. Ша цунна шукар деш волу Дала цу заман чохь пайхамар гучувер ву аьлла, шайга баьккхина болу кхаъ харцбеш бу уьш. Иштта 100 000 тӀемало араваьккхира цо бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бан. ГӀасасина Ӏаьрбойх а 100 000 тӀемало вовшахкхийтира. Бусулбанех 3000 тӀемалочунна дуьхьал веана, 200 000 тӀемало дӀахӀоьттира. Иштта цигахь Муъта олуш болу тӀом хилира. Амма бусулба нах цу тӀамера толамехь болуш дӀабахара. Бусулба нах цу тӀамера толамехь болуш дӀабахана хилар вайна гойтуш маситта хӀума ду. Уггаре хьалхардерг. Бусулба нах юхабевлча, оццул доккха долуш долу мостагӀчун эскар бусулба нахана тӀаьхьа ца дахана. ШозлагӀа дерг, бусулбанех цу тӀамехь дӀакхелхинарг бархӀ шахӀид бен вац. Цхьайолуш йолу риваяташкахь 12 шахӀид ву аьлла. Уггаре дукха аьллачара 70 шахӀид ву аьлла. Ткъа 200 000 тӀемалочунна дуьхьал тӀом беш волу 3000-на юккъара уггаре дукха аьлча а 70 бен дӀа ца кхалхар, иза цу кӀезиг йолуш йолу тобано толам баьккхина хилар ду. Бусулбанех ницкъ гойту вайна цу белхо, бусулба нах толамехь болуш цу тӀамера дӀабахана хилар гойту вайна. Цу тӀамера бусулба нах толамехь болуш дӀабахана хиларан уггаре доккха долуш долу далил, уггаре чӀогӀа болуш болу бух а иза пайхамар дешнаш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар аьлла: «حتى أخذ الراية سيف من سيوف الله». ТӀаккха байракх схьаийцира АллахӀа таррех цхьана туьро. Халид ибн ал-Валид ву хӀоккхахь пайхамар вуьйцуш верг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Важа кхоъ дӀакхелхинчул тӀаьхьа наха Халид хаьржина шайна куьйгалхо. «حتى فتح الله عليهم». ТӀаккха АллахӀа царна толам а белира аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь бусулба нах эшна а болуш, цу эскарх бевдда а болуш юхабевллехьара, пайхамара АллахӀа царна толам белира аьлла эр дацара. Иштта Муъта тӀом хиллачул тӀаьхьа Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь бусулбанех цӀе чӀогӀа гӀаръелира. Румхошна дуьхьал лаьттина болу бусулба нах, 200 000 эскарна дуьхьал лаьттина болу бусулба нах бохуша, наха чӀогӀа бийца бехира бусулба нах. Ткъа бусулбанех цӀе оццул чӀогӀа гӀаръяьлча, наха оццул чӀогӀа бусулба нах бийца баьхча, КхудоӀа олуш долу тайпанаш Ӏаьрбой гӀайрен къилбаседа агӀор вовшахдеттадала дуьйладелира. Бусулба нах чӀагӀбалар шайна кхерам хеттера царна. Цундела бусулба нах кхидӀа чӀагӀбалале, бусулба нахаца тӀом бан вовшахдеттадала дуьйладелира и тайпанаш. Амма пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тайпанаш вовшахкхеттаний шена хаа ма-хиънехьа, Ӏамр ибн ал-Ӏас коьрте а хӀоттийна, тоба яхийтира и тайпанаш вовшахдаха. Ткъа Ӏамр ибн ал-Ӏаса, радияллаху Ӏанху, пайхамар шена тӀедиллина долу декхар уггаре а дикачу барамехь кхочушдира. Цул тӀаьхьа ислагӀа хиджри шарахь Табук олуш йолу меттехьа румхой эскарш вовшахкхийтира бусулбачу нахана дуьхьал тӀом бан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 30 000 тӀемало вовшах а тоьхна, ша церан коьрте а хӀоьттина, Табук олуш йолу метте румхошца тӀом бан вахара. Табук олуш йолу метте пайхамар дӀакхаьчча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, румхой эскарх цхьа тӀемало ца карийра цунна цигахь. Румхой эскар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьакхачале вовшахдаьллера. Пайхамарна хьалхара веддера ХӀиракъл шен эскарций. ХӀунда аьлча цунна хаьара, пайхамарца ша тӀамехь чуьччу вахча, ша оьшур вуй. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Табук олуш йолу меттехь а волуш, маьӀ-маьӀнера къаьмнаш тӀеихира пайхамарна, пайхамарца барт беш. Цигара пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид ибн ал-Валид вахийтира Давматул-Джундул олуш йолу меттиг схьаяккха, Иракний, Шамний юккъехь Ӏуьллуш йолу. Цу белхаша вайна гойту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Шам агӀор дӀагӀертар, Шам махкана пайхамара тӀегӀертар билгалдоккху вайна цу белхаша. Цул сов пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша валале, 11-гӀа хиджри шарахь эскар кечдира цо, Усамат ибн Зайд коьрте а хӀоттийна, румхошна дуьхьал тӀом бан дахийта. Румхоша МаӀан олуш йолу меттера куьйгалхо вийнера, цо ислам дин тӀелацар бахьана долуш. Цул сов цигахь бехаш болу бусулбачу нахана гондахьа хьийзаш бара уьш. Бусулбачу нахана зе дан тарлуш бара уьш. Цундела пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эскар кечдира Усамат ибн Зайд коьрте а хӀоттийна. Амма и эскар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀедиллина долу декхар кхочушдан арадалале, пайхамар дӀакхелхира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар дӀакхелхинчул тӀаьхьа бусулбанийн халиф Абу Бакр хӀоьттира. Ткъа Абу Бакра ша халиф хӀоьттинчу хенахь уггаре хьалха бина болу сацам, иза Усамат ибн Зайд коьртехь волу эскар шен декхар кхочушдан дӀадахийтар бу. Абу Бакр иштта сацам бича, массо а асхьабаш дуьхьал бевлира цунна. И эскар дӀа ма дахийта, элира цара, хӀунда аьлча пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нах дин тӀера юхабевллера. Кхо гӀали, цхьа юрт бен ислам дин тӀехь йисна а яцара. Макки, Мадинатте, ТӀаифе, ХӀаджар олуш йолу цхьа жима юртте. И фитнаташ даьржина дела, нах дин тӀера юхабевлла, риддат даьржина дела, бусулбачу нахана тӀелата кечлуш мушрикнехан эскарш долу дела, ша болу асхьабаш дуьхьал бевллера Абу Бакран, и эскар дӀа ма дахийта, Мадинат ларъян сацаде и эскар аьлла. Амма Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, ша бина болу сацам хуьйцур болуш вацара. Элира цо: «والله لو جرت الكلاب بأرجل أمهات المؤمنين». Валлахи, муъминнехан наной жӀаьлеш когаш тӀера а луьйцуш дӀатекхош хилча а, «ما عطلت جيشا أرسله رسول الله صلى الله عليه وسلم». АллахӀан элчано дӀахьажийна долу эскар юхадерзор ма дацара ас. «ولا حللت لواء عقده». Я АллахӀан элчано яхкина йолу байракх дӀа а йостур ма яцара ас. Иштта Усамат ибн Зайд коьртехь волу эскар шен декхар кхочушдан дӀахьажийра цо. Ткъа бусулбачу нахана долу дика а и эскар дӀахьажорехь хиллера. Оццул чӀогӀа даьржина фитнаташ долуш, нах дин тӀера юхабевлла, даьржина риддат долуш, массо а меттехь Мадинатан тӀелата кечделла эскарш долуш, Мадинатера ара а даьлла бусулбанех эскар, румхошций тӀом бан доьдуш шайна гича, мушрик нах кхерабелира. Нагахь цу бусулба нахехь кхоччуш чӀогӀа ницкъ бацахьарий, и эскар дӀадохуьйтур дацара цара аьлла хийтира царна. Цундела бусулба нахана тӀе ца леташ юхабевлира уьш. Ткъа Усамат ибн Зайд эскар дӀа а дахана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна тӀедиллина долу декхар кхочушдина, сиха цӀа дирзира. Цул тӀаьхьа дин тӀера юхабевллачаьрца Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, тӀемаш дӀадолийча, Усамат ибн Зайд эскар дахана хилла долу латтанаш тӀе Абу Бакр хьажийна долу шина эскара тӀом бан а ца дийзира, хӀунда аьлча Усамат ибн Зайд эскар цига кхачар бахьана долуш, цигара нах а кхерабелла юхабевллера. Усамат ибн Зайд эскар Абу Бакр дӀадахийтарх хилла пайда бара иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар Абу Бакр кхочушдарх хилла пайда бара иза. Иштта лекха, къегина, хаза кхетам болуш къонах хилла Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. И кхетам бу бусулба нах риддат баланех хьалха баьккхинарг. Исламан тарихехь бусулбанех умматан тӀехӀиттина долу баланех уггаре а боккха бала хилла риддат бала. Цул тӀаьхьа и риддат бала бусулбачу нахана тӀера дӀаайбеллачул тӀаьхьа Абу Бакра, радияллаху Ӏанху, доллу адамийн тарихехь уггаре а чӀогӀа тамашийна сацам бира цо. Ткъа цо бинарг хӀун сацам хилла? Пайхамар асхьабийн, ридвануллахи Ӏалайхим, цо бина болу сацаман жоп далар муха хилла? Цо бина болу сацамо цул тӀаьхьа адамашна йитина йолу лар хӀун лар ю? И шадерг а вайн тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.